Tassa titarnermi ataatsimilluunniit akini. Partii Naleraq kisiartaalluni aningaasanut inatsisissamut siunnersuut pillugu isumaqatiginninniutigineqarnissaanut peqataatitaqanngilaq. Sunniuteqaqataanissartimmi siusinnerusukkulli ilimaginngereeramikku. Piumasagullu tusaaneqanngippata, ankoorineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalullutik. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta isaariaa Kangerlussuaq nalorninartorsiuleriaannaavoq, mittarfimmi ima ajortissimatigaaq, taassuma ilaa atorunnaarunnaarsinnaalluni. Air Greenlandip timmisartorsua Kangerlussuup mittarfianut mikkiartorpoq. Taamaattuaannarsimavormi. Mittarfilli miffigisaa ajorsigaluttuinnarpoq. Sananeqarneranimi nunataa qeriuaannartoq aakkiartulersimavoq, taamaalilluni imillutsiternerujartorluni. Unalu mittarfik kilometerinik pingasunik takissuseqartoq ima ajortipallassimatigivoq, allaat mittarfiup ilaa 300 meteri atorneqarunnaarsimalluni. Air Greenlandilli timmisartorsua allallu timmisartorsuit siunissami qaninnermi maanga mittarnissaat pilersaarutigineqaannassappat akikitsuinnaanngilaq. Ukiut qulit tulliuttuinnaat eqqarsaatigalugit mittarfiup atorsinnaanissaanut iluarsartuussisoqassappat 750 millioner koruunit atorneqassapput. Amerikamiulli 1940-kkunniit sakkutooqarfigisimasaanni illorsuit sananeqarsimasut anartarfiillu aqqutaat ilanngullugit suliarineqassappata 2 milliarder koruuninik akeqassaaq. Taakkulu peqqinnissaqarfimmuinnaq aningaasartuutiniit amerlanerujussuupput. Inatsisartullu maanna aalajangernissartigummivaat. Nunatta isaariaa Kangerlussuaq aningaasarpassuarnik atuilluni iluarsartuunneqassanersoq imaluunniit manna matullugu Ilulissanut Nuummullu nuunneqassanersoq. Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq Anders Olsen, Siumumeersoq tamassa. Qujan. Tassa Kangerlussuarmi mittarfiup iluarsartuunnissaanut 2 milliard koruunit atorlugit iluarsartuussisoqassava? Tassa taanna Inatsisartut aalajangissavaat. Taavalu tassunga tunngatillugu soorunami ila uani Naalakkersuisut saqqummiussaqartussaapput mittarfiit pillugit pilersaarummik uani Inatsisartuni saqqummiuttussaavaat qaammat tulleq. Qularnanngitsumillu tassani ila una ajornartorsiut Kangerlussuarmut tunngasoq, soorunami ilaalluinnaqqissaasooq tassani nalilersuinermi aamma oqallinnissamut Inatsisartuni. Tassa 2 milliard koruunit Kangerlussuarmut atorneqarnissaat pimooruppisiuk? Tassami una aasaq manna Kangerlussuarmut tunngatillugu iluarsartuussinissamut taakkua nalilersuisimanerit aasaq manna taama annertutigisaq aningaasat soorunami aatsaat saqqummiunneqarput. Soorunami taanna aamma imaannaanngilaq. Tassa suli aningaasarpassuit naluarsi pineqarlutik. Aalajangiunneqanngillat suli. Tassami uanga Siumuminngaanniit oqaatigisinnaasarput unaavoq, paasissutissanik pissarserusuppugut sukumiisunik, taavalu aamma taassuma kingorna nalilersuerusuppugut, aammalu oqaatigisinnaavara sapaatip-akunnera tulleq tallimanngorpat Siumup gruppiani mittarfiit pillugit angallanneq pillugu ilusiliinissaq siunissaq eqqarsaatigalugu tassani eqqartortussaagatsigit. 2 milliard koruunit aningaasarpassuupput, Nuummi Ilulissannilu mittarfiliornissamut atorneqaruni pitsaanerunngila? Tassa taanna nalilersugassarput. Taanna siornerlugu. Siumumi qanoq isumaqarpisi? Tassa tusagassiuutitigut soorunami aamma kingullertigut saqqummillattaartoqarnera taanna aamma eqqarsaatigigaanni isummersornera aallartereerpoq Siumup iluani. Qanoq? Assigiinngillat, kisianni uani soorunami nalilersorusunnarpoq, uani assersuutigalugu Kangerlussuaq nunatta isaaffissuatut atorunnaarlugu periarfissat allat suusinnaanerini uani assersuutigalugu Nuuk Ilulissallu taakkartorneqarput. Taakkua soorunami Siumuminngaanniit soqutigalugit taamatut paasisaqarfiginissaa soorunami taanna paasissutissat pissarsiareerutsigit taamatut isummernissarput Siumuminngaanniit taanna nalunaarutigiumaarparput. Anders Olsen, tassa siunissaq eqqarsaatigalugu taava mittarfissuit pingasunngussappata? Isumaqarpunga inuiaqatigiit aamma soorunami uani amerlassuserput angallannerup aamma pissusaa qissimigaartariaqaripput. Isumaqarpunga Siumuminngaanniit ila pingaartissigipput, nunatta siunissami ineriartornissaa eqqarsaatigalugu angallanneq ilusilersorneqassasoq. Qanormi piviusorsiortigiva mittarfiit pingasuussappata ilaassussat naammassappat piviusorsiorpa? Tassami uani assersuutigalugu Kangerlussuaq nalilersuiffigineqassooq. Taassuma saniatigut Nuuk Ilulissallu assersuutigalugu nalilersuiffigineqassapput. Uanga takorlooruminaatsippara nammineq inuttut isumaga malillugu. Taakkua pingasut ila taamatut nunatta isaaffissaatut inissisimassappata. Tassa taamaammat toqqaasariaqassuusoq Kangerlussuaq Nuuk Ilulissallu taakku qanoq pineqassanersut, qanoq taanna isumaqarfigivisiuk? Tassami toqqaasariaqassuugut, isumaqanngilagut inuiaqatigiinni akilersinnaasoq, isaaffiit pingasut uani eqqartussagutik kisianni nalilersuisariaqarpugut paasissutissat. Toqqaasassannguassuusi. Tassa taamaapasippoq. Anders Olsen, qujanaq takkukkavit. Qujan. 2016-imut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut saqqummiunneqareermat partiit tamarmik isumaqatiginninniarfigineqarnissaannut aggersarneqarmata Partii Naleraq takkutinngilaq. Andreas Uldumimut isumaqatiginninniarnermi isumaqatiginninniutissatut nassuiaatissaqarporlu. Piumasagut tusaaneqanngippata, akuerineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalulluni. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut aggustusip aqqarngani saqqummiunneqarpoq. Partii Naleraq isumaqarpoq aningaasanut inatsisissamut siunnersuut naqinneqareersoq isumaqatiginninniutigineqarsinnaanngitsoq. Aningaasanut inatsit upernaaq aasaq saqqummiukkamiuk oqarpoq namminneq naalakkersuisooqatigeerlutik partiit pingasut isumaqatiginninniareerlutik isumaqatigiissutigereerlugulu qanoq isikkoqassasoq. Taamaattumik isumaqanngilaq tamatuma kingorna allanngortinneqarsinnaanngitsoq uagut isumaqatiginninniutigigaluarutsigit. Tassa titarnermi ataatsimilluunniit akineqanngillat. Qinersisisi pakatsisinngilisi takkutinnginnassi? Takkunniitsigut aallaqqaammulli takutereerparput suleqataarusunnerput kisianni tusaaneqanngikkutta, piumasagut tusaaneqanngippata, akuerineqarsinnaanngippata, taava assigiinnarpaa ujaqqamut oqalulluni. Partii Naleraq naalakkersuisunut ima apuussassaqarpoq. Uanga isumaqarpunga Partii Naleqqaminngaanniit Andreas Uldumip aalajangissanngikkaa kikkut partiit sunniuteqassanersut inuiaqatigiinni sunniuteqassanngitsulluunniit. Taama pisinnaatitaaffeqanngilaq. Soormi taava takkutinngilisi sunniuteqarusussagissi? Tassami Andreas Uldumip naalakkersortalu aalajangersagissaginngilaatigut sussaqanersugut. 2016-imut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut novembarip ulluisa 13-ianni naggataarlugu oqaluuserineqassaaq. Ineqarnermut tapiissutinut inatsit sukaterneqalerpoq. Taamaalilluni ukiumut 12,8 millioner koruunit sapaarutaanissaat Naalakkersuisut siunnerfigaat. Matumani ineqarnermut tapiissutit aningaasannanniutigineqarsinnaajunnaarnissaat inatsimmik allannguinikkut siunertaavoq. Attartortitsisut ineqarnermut tapiissutit atorlugit ullumikkut inimik akisuumik attartortitsillutik aningaasannanniartartut Naalakkersuisut siunnersuumminnut atatillugu allapput. Attartortummi ilaat ineqarnermut akiliutaat tamakkangajallugit kommunimit Namminersorlutillu Oqartussanit akilerneqartarsinnaasarput. Naalakkersuisullu allapput inatsit taamaaliornikkut atornerlunneqartartoq, tamannalu allanngortinneqartussanngorpoq. Ineqarnermut tapiissutinut ukiumut 110 millioner koruunit atorneqartarput. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik Verdensnaturfonden nunarsuarmi pinngortitamik avatangiisinillu illersuiniaqatigiiffinni siullersaalluni Nuummi maanna immikkoortortoqalerpoq, immikkoortortoqarfittaamilu atorfinitsitsisoqareerpoq. Sulisorisagut Kalaallit Nunaannut Issittumullu tunngasunik ilisimasaqarluartussaapput. Tamannalu pisariaqartoq Verdensnaturfondinip qullersaa Gitte Seeberg oqarpoq. Imminut toquttarnerup nunatsinni atugaanerujussua akiorniarlugu nammineq kajumissitsiminik suliniuteqarpoq. Suliniummik Inuuneruna Iiggoraarsummik pilersitsisup suliniutini ingerlateqqillugu nittartakkanik inuunermik annaassisinnaasumik pilersitsinialerpoq. Nittartagaq inuunermik annaassisinnaasoq pilersinneqartussanngorpoq. Inuuinnarnissamummi neriulersitserusupput ilaatigut ajornartorsiornermi saaffissat ersarissarnerisigut. Inuk kinaluunniit nalunaaqutalernagu ajornartorsiulersinnaagami. Taava amerlanerit nalusaramikku sumut sianissaannga, politeeqarfimmut, napparsimmaveqarfimmut imaluunniit sumut tassami. Taava tassunga nittartagumut iserluni paasissutissat tamaasa tassani pissarsiarineqarsinnaagami. Nittartakkap nanertuuteqartunut neriuummik tunisisinnaanissaa siunertarineqarpoq. Inuillu saaffiginnittut akineqartassapput siunnersorneqarlutillu. Neriooqaagut una kisimiinngilatit.gl Neriummik aamma tuniseqataajumaartoq. Nittartagaq kisimiinngilatit.gl aappaagu iserfigineqarsinnaalernissaa pilersaarutaavoq. Namminerlu kajumissutsiminnik sulisut ikiortigineqassapput. Inuiaqatigiittut immitsinnut ikioqatigiissinnaagatta utaqqiinnarnagit tarnip pissusaanik ilisimasallit, tassami ila iliuuseqarsinnaagatta uagut immitsinnut kiveqatigiilluta. Nanertuuteqarnermi saaffiginniffissat nittartakkami allaqqassapput. Nammineerluni saaffissat suunersut paasisassarsiorfigineqarsinnaassallutik. Allallunilu apeqquteqartoqarsinnaassaaq. Pingaarnerpaaq tassa taanna ulloq unnuarlu saaffiginnittoqarsinnaanissaa. Sarsuatitaliallu aamma takuneqarsinnaassapput. Imminut toqunissamut eqqarsaateqarnikut, ima annaasaqarnikut, arlaatigut qaangigaqarnikut, naatsumik oqaluttuartut soorlu Neriummik tunisillutik. Nittartakkamut pilersitsinissamut Nunafondi 150.000 koruuninik aningaasaliivoq. Tunisia Nobelprisimik ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Oqaloqatigiinnermut suleqatigiit Dialogkvartetti inuiaqatigiinni immikkoortunut arlalinnut sinniisuusut eqqissinermik nersornaaserneqartuupput. Suleqatigiit taakku Arabiami akerliussutsimik takutinnerpassuit nalaanni tamat oqartussaanerannut nukittorsaasimanerat nersornaasiinermut tunngavilersuutigineqarpoq. Suleqatigiit Tunisiami Jasmin revolutionip nalaani demokratiinik arlalinnik pilersitseqataasimanera norskit Nobelimut ataatsimiititaliaanit tunngavilersuutigineqarpoq. The quartet was formed in summer Tamat oqartussaaqataanerat sorsuutigineqaleruttormat ulorianartorsiorfiugaluartoq suleqatigiit aasaq 2013-imi pilersinneqarpoq. Tassanimi politikkikkut pinerliiniartoqarpoq eqqissiviilliortoqarlunilu. Tunisiami sorsuttoqalernissaa navianarseruttortoq suleqatigiit pilersinneqarsimapput. Politikkikkullu eqqissisimanerusumik ingerlanissamut aqqutissiuisimallutik. Nersornaasiineq aammattaaq nunanut allanut Tunisiap iliuusaanut malinnaanissaanut kajumissaarineruvoq. Oqaloqatigiinnermut suleqatigiinnut peqataasuupput Tunisiani peqatigiiffiit kattuffiat, Sulisitsisut Peqatigiiffiat, Inuit Pisinnaatitaaffiinut Peqatigiiffiit annerpaat aammalu Tunisiami eqqartuussisuusut kattuffiat. Arabiami akerliussutsimik takutitsinerpassuit 2010 naalernerani Tunisiami aallartipput. 2011-milu januaarimi nunap kisermaalluni naalakkersuisuat Zine El Abidine Ben Ali qimaavoq. 2011-mi pisut kingunerani Arabiami nunani tamani Tunisia kisiartaalluni inuinnaat naalakkersuisooqataanerannut ineriartortitsineq attappaat. Israelimi palæstinerit Israelimiullu akornanni aporaattoqartuarsinnarpoq allaallu savilersuuttoqarluni. Palæstinamiut politeeq savimmik kapisimavaa sakkuanillu arsaarniarsaralugu. Politiip saassussisoq aallaallugu toquppaa. Politeeq annikitsumik ikilertissimalluni. Ullumikkut Israelip kujataatungaani Israelimiut palæstinamiut sisamat savimmik kapoorpai. Kapineqarsimasut sisamaasut qanoq innerannik ilisimatitsisoqanngilaq. Pinerluttorli tigusaavoq. Jerusalem Palæstinamioq inuusuttoq savimmik kapineqarsimalluni ikilerneqarsimavoq. Israelimi ministeriuneq Benjamin Netanyahu Israelimiut sisamat saassunneqarsimanerat sakkortuumik assuaraa. Unnuaq Arabiamiunut akerliussutsimik takutitsisoqarnerata Jerusalemilu aporaattoqarnerata kinguneranik saassussinerit pipput. Akerliussutsimik takutitsisut ilaatigut Arabiamiut toqoqqullugit nilliasarsimapput. Tikaagullittooqarsimatillugu pisisartut aajuku pilernguttagaat. Kujataanimi piniartut kingusissukkut piniartarmata, tassa tikaagullinniartarmata, qiporarsiniarneq ukioq manna ajornakusoorluinnarpoq, ullumili iluatsitsisoqarneruvoq. Tamaani qiporanngersunnguaqarpoq. Tassa kalaaliulluni mamartukuluugami ilaa qiporaaq. Siornatigut inortortaratsigu tassa aamma ungasinnermik amukartaragut tassa nungoreersimagaat. Ja, assut mamareqaaq. Qiporaateqaraangat ikalluartaqaaq. Ukioq manna tikaagulliit Avasissumiimmata. Illit. Kujataani piniartut septembarip qaammataani aatsaat tikaagullimmik pisaqartalermata qiporaarsiniarneq ajornakusoorluinnarpoq. Taava kisianni ungasinngitsut ullaakkut suliarterama. Ima perusutsigivara, allaat suliffinni sianertariaqarlunga kingusinaalaartariaqarpunga piserusukkama illigikkaku. Taali, tassa tunaaffa aajukku kisimi imaattui, nungutai, ippassarlugu pisaqarsimasut. Taamaammat. Isertut. Tingukkunikku tassa ugguartoqassaaq. Ai. Ja, qipoq sukkanerpaasarpoq ingerlaannaq immaqa nunguttarpoq amerlanertigut. Qiporaarsiniaraluartorpassuimmi susaarlutik angerlaannartarput. Ukiuni kingullerni eqqarsaatigalugu iluatsitsinngitsoortarpunga. Tamatigut pisiniaraangama inortortarpakka. Annaalaarsimagami. Tassa tusarsaasarpoq qiporaarsiniaraluarlutik nungussaasarsimasut. Ullut tamaasa ilaanni isertarpoq qipoqqamik eqeersuiartut. Unnuk mannalu Qaqortormiut qiporaartuutinngikkunik tikaagullimmik siatsissamaartorpassuupput. Suaasalerlugu, ivanitsilerlugu, immaqaluunniit gulerøddit, ivanitsi kartoffelit, sinuppilerlugu mamaqatissaqanngilaq. Qipoqqat qangatut naatsiialerlugit, naatsiiat oqaatigalugit. Uussavakka taavalu neqitaa ilaa aggoraarlugu, siallugu, taavalu mattaa orsuanik orsulerlugu qalerlugu, aamma naatsiialerlugu. Amminnaalaarlugu. Aammalu ilaquttat eqqarsaatigineqartariaqarput. Pisivunga, ja, 2 kiilusut, nuanneq, aamma Qallunaat Nunaanni apuussappat ilai. Qaqortumi piniartut sisamanik ukioq manna tikaagullittassiinermi pingasut pisarereerpaat, oktoberillu qiteqqunnerani tikaagullittassiisoqaqqittussaavoq. Nunarput ima isikkoqartoq tamatta nalugunanngilarput. Immikkuullarissumik sumiiffinnik atsersuisoqartarpoq suleqaterpullu Nuunu Isbosethsenip paasiniarpaa qanoq atsersueriaaseqarnersugut apeqqutigalugulu atini uunga nunap assingani ilanngussinnaanersoq. Imaq, nuna, sermersuaq, kangerluit, ila nunarput isorartoqaaq, atsersugassallu ikinnatik. Nunarput tamakkerlugu 33.000-inik ikinnerunngillat, nuna aterparparpassuaqarpoq. Kalaallit Nunaanni nunanik atsersuisarneq nunanit allanit allaaneruvoq. Atsersueriaatsit assigiinngitsuupput. Kalaallit atsersueriaasia tassaavoq nunap ilusaa malillugu atsersueriaaseq. Tassa qangarsuaani taanna atsersueriaaseq atuuppoq. Alaskami Canadami maanilu aamma, tassa oqaatsimik assigiinngisitaaginnarlutik. Taava aamma qanoq pisoqartarsimanera malillugu atsiisoqartarpoq. Aammalu qanoq pisoqarsimanera. Tinittarami ikkakkami. Tamatta sumiorpalussuseqarpugut. Tamannali aamma ataqqineqartarpoq. Kisiannili. Tassa tiniteqilaaq dealerilaanngorpoq. Tassani maluginiarneqarumaarpoq, tunumiorpaluttunngortoq, sumiorpaluutaa ersarissusoq. Kisianni taamaattorli dealerunngilaq aallartinnera, tassa allattaasitaaq malillugu deal atortannginnatsigu. Imminut Qaqortormiuuvunga. Qaqortup eqqaani atiga maanga arlaat nunamut atsiusinnaavara. Oqarnittut kinaluunniit siunnersuuteqarsinnaavoq taamatut. Taannalu saaffiginnissutigineq oqaasileriffimmuut taanna suliassaq uagut ingerlatissavarput nunaaqqanik aalajangiisartunut suliassanngortillugu. Paasinarsiumaarpoq akuerisinnaanera kisianni kalaallit taamatut atseriaaseqannginnamik. Tassa ilimanarpallaanngilaq atsiga uanga nunami assinganik ikkunnissaa. Suu tassa kalaallit atseriaaseq ataqqineqarpoq alutornarami aamma. Imaallaammi paasivarput suleqatitta atini nunap assinganut ilanngussinnaanngikkaa. Taamaattoq Naalakkersuisut ukiut sisamakkaarlugit inunnik tallimanik nunat aqqini aalajangersaasunik taasisarput. Tallimanngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, toqqaannarnerpulli tamaanga killinngilaq, tassuugunnguaq tallimanngorneq unnuppaat maani aallakaatinneqassammat qilanaartuutigissavarput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.